وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. وقال: اتقوا النار ولو بشق تمرة، فإن لم تجدوا فبكلمة طيبة. Dan bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, takut olehmu akan neraka walau dengan sepihak atau separuh biji kurma. فإن لم تجدوا فبكلمة طيبة, maka jika tidak kamu dapatkan, maka dengan kalimat yang bagus. Nah, hadis ilikot, الكلمة الطيبة صدقة. Kalimat yang baik adalah sedekah. Ya, bahasa yang lembut, bahasa yang gét, bahasa yang sopan sesama geutanyoe, nyan saban lagée tameuseudeukah. Kemudian, dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, takut olehmu akan neraka walau dengan separuh biji kurma. Beutayeue geutanyoe terhadap neraka, beutapeulihara droe daripada neraka, walau dengan siblah aneuëk kurma. Artinya, ya, beutalakukan sesuatu yang bisa menyelamatkan geutanyoe daripada apui neraka, walau sesuatu nyan adalah sedekah dengan siblah aneuëk kurma. Meunan cit teubalek jih. Ya, beutatakot, ya, sebab untuk tamong dalam neraka, beutapeulihara sebab-sebab tamong dalam neraka, walau, ya, seukuran siblah aneuëk kurma. فإن لم تجدوا, ya, meunyoe hana tareumpok nyan siblah aneuëk kurma, ngon peue? كلمة طيبة, maka dengan kalimat yang bagus. Ya, dengan taucapkan kalimat yang bagus, ya, kalimat yang baik, yang mudah-mudahan dengan kalimat nyan bisa menyelamatkan geutanyoe daripada apui neraka. Ya. وقال عمر رضي الله عنه: البر شيء هين، وجه طليق، وكلام لين. Dan berkatalah Umar radhiyallahu an, bermula kebaikan itu adalah sesuatu yang enteng. وجه طليق, pertama, muka yang manis, وكلام لين, dan kalam yang lembut. Ya, neupeugah lé Saidina Umar, kebaikan nyan adalah sesuatu yang enteng. Ya, arti jih mudah untuk geutanyoe lakukan, hana beban, ya, hana payah pakai harta. Nyang teuh sesuatu yang enteng nyan dua macam. Yang pertama, وجه طليق, muka yang manis. Ya, arti meurumpok dengan saudara geutanyoe, meurumpok ngon sesama muslim dengan muka yang manis, manis muka. وكلام لين, dan kalam yang lembut. Ya, kalam yang lembut, berkalam dengan kelembutan, ya, nyan adalah kebaikan. Ya, kemudian manis muka terhadap saudara geutanyoe, nyan juga kebaikan. Ya, mameh muka nyan, payah takalon saudara, payah takalon lawan geutanyoe. Ya, meunyoe ureuëng agam ngon ureuëng inong ajnabi nyan, hana sunat gak mameh-mameh muka. Ya. Nyan peugah peubuet kebaikan lé bacut. Teugeuring-geuring ureuëng inong teuh ureuëng agam gob, atau teugeuring-geuring ureuëng agam teuh ureuëng inong gob. Ya, nyan hareuem meunyoe ajnabi. Ya, ureueng inong sabe ureueng inong, tem meurumpok, beumameh muka, ureueng agam ngon ureueng agam, tem meurumpok beumameh muka. Ya, kalam nyang leumah leumbut, nyan adalah keubaikan. Jadi ka hana, peue kheun gampang, hana payah pakai pangkai, ya. Ya, tapeugah haba gasa. Geulantoe tapeugah haba gasa, tapeugah haba leumbut. Ya, robah sagai dari kasar kepada lembut. Dari yang tidak baik, robah kepada tidak baik. Ha, dari tidak baik kepada, robah kepada yang baik. Ha, na pakai modal, hana modal. Ya. Bahkan lawét nyoe ka jipeugah-peugah lé ureueng dum, neuraka nyan mahal. Pat beda neuraka deungon syurga? Jaweueb lé ureueng, neuraka mahal, syurga murah. Kiban mahal neuraka, untuk peubuet maksiet payah pakai péng. Jieb arak pakai péng, narkoba pakai péng. Meunyoe syurga, murah, hana payah pakai péng, puasa hana payah pakai péng, seumayang hana payah pakai péng. Dan meunan cit keubaikan-keubaikan nyang laén. Tapi ureueng galak geuh bak nyang meuhai. Inoe donya meuhai, le habéh beulanja, le keusukaran. Uroe akhirat teungoh beureumasalah. Wa qala ba'dul hukama'i, al-kalamul layyinu yaghsilud daghaina al-mustakinata fil jawarihi. Dan berkatalah sebahagian hukama, bermula kalam yang lembut itu membasuh ia akan segala kedengkian yang menetap ia pada seluruh anggota. Ya, kalam yang lembut nyan membersihkan kedengkian nyang na bak anggota tuboh geutanyoe. Arti jih, ya, apabila geutanyoe tapeuadat droe teuh berkalam dengan kalam yang lembut di antara sesama muslim, nyan akan menghilangkan sifat kedengkian. Ya, gadôh gleh daripada sifat dengki. Wa qala ba'dul hukama, dan berkatalah sebahagian hukama, kullu kalamin la yaskhatu rabbuka illa annaka turdi bihi jalisaka. Fala takun bihi alaihi bakhilan. Fa innahu la'allahu yu'awwiduka minhu sawabal muhsinin. Fa innahu la'allahu ya'uduka minhu sawabal muhsinin. Bermula tiap-tiap kalam yang tidak murka oleh Tuhan engkau, kecuali bahwa sungguh engkau itu engkau buat rida dengannya kalam akan teman engkau. Fala takun bihi alaihi bakhilan, maka jangan adalah kamu dengannya kalam di atasnya teman itu yang kikir. Fa innahu, maka sesungguhnya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu memberikan akan engkau daripadanya kalam akan pahala orang-orang yang berbuat baik. Neupeugah lé hukama, tiep-tiep kalam nyang hana murka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, nyan bék tapeukriet droe teuh. Ya, tiep-tiep kalam, tiep-tiep haba nyang hana murka Allah, melainkan geutanyoe tapeurida sahabat geutanyoe deungon kalam nyan, maka bék tapeukriet droe teuh. Pakon bék tapeukriet droe teuh? Fa innahu la'allahu ya'uduka, karena sesungguhnya mudah-mudahannya Allah itu memberi akan engkau daripadanya kalam akan pahala orang-orang yang berbuat baik. Ya, mudah-mudahan deungon tapeugah haba kalam nyang jeuet keu rida sahabat geutanyoe, kalam nyan hana murka Allah Taala, nyan akan neubi gantoe lé Allah Taala, akan neubi balasan lé Allah Taala pahala ureuëng-ureuëng nyang berbuat baik. Ya. Meumikon neubi pahala muhsin, ya, ureuëng nyang berbuat baik, nyan rayeuk that keuntungan geutanyoe. Padahai modal, yaitu berkalam dengan kalam nyang hana murka Allah, ha, nyan kalam nyan, ya, jeuet keu rida sahabat geutanyoe atau ureuëng nyang geutanyoe duek-duek nyan. Wa hadza kulluhu fi fadlil kalamit thayyibi. Dan bermula ini, seluruhnya ini, itu pada kelebihan kalam yang bagus. Wa tadaduhul khusumatu, dan berlawanan akan dianya kalam yang bagus oleh khusumah, permusuhan, atau dawa buta, wal mira, dan perbantahan, wal jidal, dan perdebatan, wal lujaju, dan keras kepala. Fa innahul kalamul mustakrahul muwahhisyul mu'dzi lil qalbil munaghisu lil aisyi al muhiju lil ghadab al mughiru lis sadri. Maka sesungguhnya tiap-tiap itu kalam yang dibencikan, lagi yang meliarkan, lagi yang menyakiti bagi até, lagi yang mengacaukan bagi kehidupan, lagi yang mengobarkan bagi kemarahan, lagi yang memanaskan bagi dada. Jadi, nyang tanyoe nyang geupeugah likot, ya, neubi pahala muhsin, ha, pahala ureuëng nyang berbuat baik. Lheueh nyan neupeuteutap geutanyoe, kokoh geutanyoe di dalam syurga Allah. Nyan banmandum berlaku jih pada kalam yang baik. Artinya, nyan fadilah-fadilah nyan adalah didapatkan daripada kalam yang baik, pembicaraan yang baik, tutoe nyang gét. Lawan daripada tutoe nyang gét, nyang keuh permusuhan, perbantahan, perdebatan, lheueh nyan, haba kreueh ulée. Nyan berarti hana gét. Ya. Kiban cara geutanyoe mangat teurumpok fadilah kalam nyang baik, bék dawa-dawa, bék dawa buta. Lheueh nyan bék bantah-membantah, bék debat-mendebat, dan bék peugah haba ateueh jalan inat kreueh ulée. Ya, nyan watée hana, ya, macam-macam nyan, nyan ka itamong di dalam kalam yang baik. Ya. Meunyoe permusuhan, perbantahan, perdebatan, nyan kalam nyan kalam yang dibencikan. Ya, haba geutanyoe nyan glak gob. Lheueh nyan muwahhis, meliarkan antara geutanyoe deungon ureuëng laén, jareueng, jiôh ngon teuh. Lheueh nyan mu'zi lil qalbi, menyakiti bagi hati, sakét até gob. Al-munaghis lil aisyi, yang mengacaukan bagi kehidupan. Hai gara-gara haba tanyoe peugah nyan kleuet jiôh ngon geutanyoe sakét até gob. Nyan kehidupan geutanyoe pane na paih lom, pane na teratur. Ya, karena salah satu yang menyebabkan kehidupan geutanyoe gét, yaitu berteman dengan teman yang baik dan bersilaturahmi. Nyan akan memudahkan kehidupan. Ya, meungon dengan ngon nyang gét, yaitu ngon nyang óh watée takalon ureuëng nyan, taduek ngon ureuëng nyan, teuingat geutanyoe keu maté atau teuingat geutanyoe pada Allah Taala. Ya, lheueh nyan ngon silaturahmi. Ya, nyan akan memudahkan kehidupan. Tapi meunyoe geutanyoe tapeugah haba, dawa buta, sai gob peugah haba, urusan geutanyoe bantah, sai ka ipeugah haba gob, mita cara geutanyoe keu debat, beuna debat. Nyan jiôh ngon. Ya, i gob sakét até, ureuëng kleuet ngon geutanyoe, teuka i-eu geutanyoe nyan teuka beu-o, teuka isé-sé ju. Ya. Dengan sebab nyan, hana teraturlah kehidupan, kacau dalam kehidupan geutanyoe. Penghidupan juga kacau. Al-muhiju lil ghadab. Artinya haba-haba nyang bantah-bantah bunoe nyan nyang mengobarkan, ya, bagi kemarahan. Nyan membangkitkan kemarahan gob. Al-mughiru li sadri. Ya, oleh nyan, ya, su'um dada teuh. I geutanyoe nyang tukang debat nyan, até na peue jaweueb lé gob, teurak-rak talo nyan pih. Ya, tutong teuh tanyoe. Ha, lé nyan beungéh teuh cit. I gob beungéh keu tanyoe, tanyoe beungéh keu gob. Ya, gara-gara dawa-dawa nyan atau gara-gara bantah, ya, meubantah. Watée ka beungéh teunteuk gadôh kontrol. Nah, watée ka gadôh kontrol, nyan ka itamong di dalam kalam-kalam nyang laén. Nah, kadang-kadang ka itamong dalam upat atau dalam adu domba teuk ka rhot lam masalah rayeuk. Nas'alullaha husnat taufiqi bimannihi wa karamih. Ya, geutanyoe lakée akan Allah akan bagus taufik dengan nikmatnya Allah dan dengan kemurahannya Allah Taala. Meunyoe neubi taufik lé Allah, mudah bak teujaga kalam geutanyoe. Ya, meunyoe hana neubi taufik lé Allah, hana mudah. Nyang kabeh, ya, peunyakét nyang keulimong, yaitu al-khusumah, permusuhan, ya, meunyoe basa geutanyoe peue kheun dawa buta. Al-afatus sadisah at-ta'aqquru fil kalami bit tasyadduqi wa takallufi syaja'i wal fasahati wat tasannu'i fihi bit tasybibati wal muqaddimati wa ma jarat bihi adatul mutafasihina al mudda'ina lil khitabah. Bermula penyakit yang keenam itu ta'akkur, mengeluarkan dari kerongkongan di dalam kalam, bit tasyadduqi, dengan berliuk-liuk, wa takallufi syaja'i, dan memberatkan, membebankan syaja', wal fasahah, dan kefasihan, wat tasannu', dan merekayasa padanya kalam, bit tasybibat, dengan sanjungan-sanjungan dan mukaddimah-mukaddimah, dan barang yang berlaku dengan barang oleh adat ureuëng yang paséh, yang mendakwa oleh mereka itu untuk pidato. Wa kullu dzalika minat tasannu'i mazmumun, dan bermula tiap-tiap demikian daripada rekayasa atau buat-buat itu yang dicelakan. Jadi na ureuëng teuhaba peue kheun ta'akkur, geutarek haba ideh lam larkueng. Larkueng geupeugah haba. Kon droe geumeunan, tapeugah-peugah. Ya, meunyoe na di ureuëng droe geuh, keujadian droe geuh haba ideh larkueng, nyan laén. Ya, nyoe ureuëng, ya, geupeugah haba ideh lam rukueng. Lheueh nyan deungon cara tasyadduq, kan. Ya, meualiet-aliet, ya. Ya, babah-babah geumeuri keudeh até geupeugét kalimat. Lheueh nyan membebankan diri, memberatkan diri untuk haba nyan beumeusajak. Ya, beusabe buhu bak ujong. Ya. Gée ureuëng pantôn, ya. Gée ureuëng meusyair. Ya. Meunyoe bak ujong nyan i, beu i mandum. Meunyoe a, a, ya. Ya. Atra peue kheun, atra tamita-mita supaya beumeusajak. Beusabe buhu jih bak ujong haba. Lheueh nyan fasahah. Ya, Takaluf droe, tapeubrat droe untuk tapeupaséh. Ya. Ladôm ureuëng trok bak R lagée ra keudeh teubaca. R, padahai meunyoe ra baru tubai. Meunyoe ra baréh teupat, baru tubai teubaca. Ladôm ureuëng trok bak R, tubai sit baca. Mirah. Mirah, mirah baca, tubai rah. Nyan na, peue kheun tasanok, ya kheun. Merekayasa, bukan asli, tetapi dibuat-buat. Ya. Lheueh nyan deungon tasanok rekayasa bak kalam deungon sanjungan-sanjungan. Ya. Nyan adat-adat ureuëng syair, meunyoe ureuëng Arab meusyair nyan, tasybih-bat nyan sanjung-menyanjung di dalam syair. Ya, kadang nyang geusanjung nyan ureuëng inong. Lheueh nyan mukaddimah. Yôh gohlom trok, yôh gohlom peugah haba maksud, peugah haba mukaddimah ilée. Ya. Wa ma jarat bihi adatul mutafasihin. Dan nyang peue kheun model-model laén lom nyang ka jeuet keu adat ureuëng nyang meupaséh-paséh di dalam peugah haba nyan, nyang geudakwa geuhnyan, nyan adalah keperluan untuk berpidato. Nyan ka keunoe ureuëng pidato. Mukaddimah nyang maksud kiban? Gohlom peugah maksud, peugah haba peue laén ilée. Nyan mukaddimah dalam peugah haba. Lagée ureuëng jameun. Ureuëng jameun geuneuk lakée Honda siat, yôh gohlom lakée Honda nyan, peugah peue laén lé lom. Nyan? Ya, teuka krab tu bacut, ka na sinyal bacut, baru geulakée Honda. Ya, padahai nyang peureulée geuhnyan Honda geulakée siat. Ya, peugah haba peue laén keu mukaddimah. Ya, atau sanjungan-sanjungan ilée. Lheueh nyan keubiasaan bak ureuëng pidato. Pidato 2 jeuem. Nyan tapeugah soe 40 minét leubeh. Ya? Ha. Meunteue tapeugah, peue kheun nyang asoe tok. 40 minét leubeh watée. Peue na baca terjemahan ayat, baca ayat, baca terjemahan, peugah maksud. Nyan hana muphom. Mita bahasa nyang muphom. Contoh saboh. Terjemahan tadi. Meunteue. Ya, atau terjemahan kitab. Nyan hana roh lom karang-karang, meulucu. Nyoe bahasa. Nah, tamita bahasa nyang gét supaya ngon ék geudeungoe lé ureuëng. Kon meulucu, meulucu teuka lheueh peugah idéh likot, eh? Ha. Na hadih idéh likot. Ya, ureuëng geuciptakan bahasa supaya geukhém ureuëng nyang deungoe. Nyan ibarat ka geutiek droe geuh dari bintang Suraya keunoe bumoe. Ha, atau geutiek, peue kheun na riwayat nyang geutiek droe geuh menjatuhkan diri dalam neraka jahanam. Tamita ba ngon ék khém ureuëng. Nyoe haba paséh. Ha, tapeupaséh-paséh, ha, tacari-cari haba supaya, ha, mangat cocok, ha, deungon pidato, mangat ék deungoe lé ureuëng. Wa kullu dzalika minat tasannu'i mazmumu, al-mazmumu. Dan bermula tiap-tiap demikian daripada rekayasa, itu yang dicelakan. Nyan mandum-mandum nyan geucela. Nyang hana geucela kiban cit, lagée na droe, peugah haba lagée na droe. Ya, hana payah lalu ureuëng igoe. Ya, hana payah beumeusiah-siah tadi. Ya, hana payah beupeukheun beumalu-alôn. Ya. Ada ureuëng na teuh geupeugah haba ngon ureuëng teuteuntu meujeuet meudeh. Ya. Teuh geupeugah haba sabe keudroe-droe geuh. Biasa. Nyan bak meujeuet-jeuet nyan, nyan kheun tasanok, peugét-peugét. Nyan teucela. Ya. Wa minat takallufil mamquti alladzi qala fi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ana wa atqiya'u ummati barra'un minat takallufi." Wa minat takallufil mamquti, dan sebahagian daripada memberatkan diri yang dicelakan itu, alladzi, yang berkata padanya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, peue neukheun lé Rasulullah, "Bermula lôn dan orang-orang yang takwa daripada umat lôn itu orang-orang yang lepas daripada takalluf, memberatkan diri." Nyang takalluf memberatkan diri dalam sajak bunoe, memberatkan diri di dalam paséh haba, memberatkan diri di dalam merekayasa kalam dengan sanjungan-sanjungan, nyan tercela. Salah satu dalil jih, neupeugah lé Nabi, "Ana wa atqiya'u ummati burra'un minat takallufi." Bermula lôn dan orang-orang yang bertakwa daripada umat lôn, itu orang-orang yang lepas daripada takalluf. Nabi dan ureuëng-ureuëng nyang takwa daripada umat Nabi hana takalluf nyan, hana peubrat-brat droe. Ya, hana peubrat-brat droe bak peupaséh haba, peubrat-brat droe bak peuantok haba, hana. Ya. Inan phon pu, apabila geutanyoe memberatkan diri merekayasa haba, ya, tapeugét-peugét, ya, nyang ka tapeubuet lé geutanyoe kon lagée Nabi dan kon orang yang bertakwa daripada umat Nabi. Bak meunyoe ureuëng nyang bertakwa daripada umat Nabi, nyan pasti lepas daripada, ya, memberatkan diri atau di dalam merekayasa kalam. Ya, nyan berarti muphom lam hadis nyan neucela, ya, oleh Nabi ureuëng nyang peubrat-brat droe bak peugét haba. Ya. Sabab hana atra nyan bak Nabi dan hana bak umat Nabi nyang bertakwa. Meunyoe na bak geutanyoe, nyang ka tapeuna atra nyang hana bak Nabi, dan geutanyoe berarti kon ureuëng nyang bertakwa daripada umat Nabi. Sabab ciri-ciri ureuëng nyang bertakwa lepas daripada, ya, memberatkan diri. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni majlisan as-sarsaruna al-mutafaihiquna al-mutasyaddiquna fil kalam." Sesungguhnya semarah-marah kamu kepadaku dan sejauh-jauh kamu daripadaku majlisan pada tempat duduk, itu orang-orang yang cerewet, al-mutafaihiquna, yang panjang lebar, yang berkalam panjang lebar. Al-mutasyaddiquna, yang berliuk-liuk di dalam berkalam. Ureuëng nyang paleng neubeungéh lé Nabi dan paleng jiôh teumpat deungon Nabi, yaitu ureuëng nyang cerewet. Ya, meubrat-brat, meubrat-brat. Ya. Nyoe basa geutanyoe peue kheun? Meubrat-brat. Ya, sang na geupeusadu. Peue kheun? Ngon punggong meunoe meunyoe keu ureuëng tanyoe teuh beungéh kheun. Ya. Ya, nyan sarsarun. Ya, cerewet. Jai haba. Ya. Oh, nyan hana peue-peue. Lucu droe keu ureuëng. Nyan, teuka haba nyan ka ikhém ureuëng. Nyan hana peue-peue. Kon haba lucu ureuëng nyan. Teuka i-eu ureuëng nyan, teuka ikhém gob tu kan. Nyan. Nyan hana peue, hana sengaja. Kon atra geumita. Nyoe ureuëng geupeugah haba untuk geupeukhém. Ya. Jadi, meunyoe wa'id jih rayeuk, janji siksa jih rayeuk, atau ancaman jih rayeuk. Mana ureuëng meusikeuneuk takwi, takwi ju. Hai biasa teupeugah ureuëng meunoe hai. Meunyoe hana geukhém sagai, han geureumpok deungoe atra nyang peunteng. Ha, beutôi ban teupeugah haba hana lucu, hana lucu. Ka gak woe ureuëng. Ka han geureumpok deungoe atra nyang peunteng, nyan alasan. Geulantoe haba lucu nyan tapeugah haba ju nyang peunteng. Ka geureumpok deungoe. Mana nyan teukeudi hana geuwoe-woe ureuëng. Bak peuratoe hana geuwoe-woe. Eh? Meunan kalon droen lahé faedah. Nyang ureuëng nyang deungoe-deungoe peuratoe nyan na meuri lahé faedah. Ka ramé ureuëng jak bak dakwah hana seumayang Isya lom. Ureuëng jak bak peuratoe, teumeulot, eh? Ka ramé hana seumayang Isya lom. Até woe peuratoe, hai ramé sit hana seumayang Isya mantong duek thot. Man meunyoe lagée nyan keujadian, hai putra teuma faedah. Nyan. Nyang keu, ya, ureuëng-ureuëng peuratoe. Ya, kamoe-kamoe nyang peuratoe. Takwi, takwi ju. Eh? Ya, uroe akhirat teungoh ta-eu kiban. Nah. Nyang hana meu-eu, hana meu-eu lagu, hana meu-eu lucu, hana meuseue treb-treb peugah haba. Ureuëng até dudoe geujak bak dakwah nyan gak deungoe soe. Oh, Teungku Pulan beuraba maso, jak tajak that. Nah, nyan soe na geujak. Tapi na jih that, tika jeuet keu biasa meunan ka gét meunan, gét bak gob. Nah. Maknanya ureuëng nyang deungoe-deungoe peuratoe lé nyoe, nyoe ureuëng beuet. Ladôm ureuëng beuet, beu-o cit ka deungoe peuratoe. Meunyoe ureuëng ka biasa-biasa beuet nyan bak peuratoe-peuratoe nyang jih-jih hana geujak cit ureuëng beuet nyan. Ha. Nyoe nam teuk. Ha, ureuëng peuratoe jih-jih nyang geutem jak ureuëng nyang beuet. Nyang kon ureuëng beuet, nyang kon ureuëng beuet-beuet nyan hana geujak lé. Nyan mayoritas daerah geutanyoe ka meunan. Bak daerah-daerah nyang jareueng beuet, nyan mantong ramé ureuëng jak peuratoe. Jadi, neuk peugah bak tamita cara supaya geudeungoe, kamoe tukang peuratoe nyoe ka mengorbankan diri, ya, menjatuhkan diri dari bintang suraya ke bumi. Ya, kan? Ya, tetapi faedah yang taharapkan hana. Ya, tanyoe ka korban. Kiban? Nyan, ha. Tanyoe ka geupeugah haba lucu, tanyoe tajak deungoe naseuhat. Ternyata dok keunan kana haba lucu. Teukhém tu. Nyan khém nyan seubeuna jih hana pat taolah lagèe nyoe. Meuseu hana khém, ta-useuha khém nyan dit ureueng jeuet. Hana lucu nyang geukhém nyan dit ureueng jeuet. Nggak? Ya. Sabab khém nyan pakon? Karena hireuen, karena takjub. Ureueng pakon teukhém? Karena takjub. Maka lucu nyan meunurot carông ureueng. Ya, meunurot carông ureueng, meunurot nyan lucu. Meunyoe ureueng carông, nyan kadar lucu gobnyan tinggi. Ureueng laén ka ikhém gobnyan gohlom. Nyan karena carông ureueng. Pakon hana lucu bak gobnyan? Atra nyang gobnyan peugah nyan, pikeran gobnyan hana hireuen ni. Ibak ureueng jih hireuen that-that ka, maka hana piôh-piôh khém. Nah. Lheueh nyan na cit ureueng laén hana ikhém. Igobnyan sidroe geukhém. Ya, pakon khém? Karena kecerdasan cit. Ya, i ureueng laén hana teukhém, pakon? Hana iteupeue. Ha, hana takjub. Ya. Jadi, khém nyan teujadi jih karena takjub. Nyatanya hana sengaja. Ya. Cuma takhém nyan, ka lucu, ka takjub, teumeuteue, ka hireuen, ka teukhém. Nyan khém nyan beumadab cit, bèk ipeu babah teugok. Teumeuteue kan? Ya, usahakan cit, bèk meukhak-khak. Ya, bèk kah-kahah, bèk meukhak-khak. Nah. Jadi, nyang bermasalah ureueng beukhém. Nah. Nyan tanyoe ka teupeu nyan di teumpat khém-khém. Tajak keunan nyan tak mita khém berarti. Ya, nyan rot peue keu rot ta-useuha atra nyan. Ya, salah. Ya, teukhém tu nyan, nyan teukhém atra nyang hana pat takuasai. Ya, meuseu hana lucu nyang hanjeuet teukhém. Ka lucu nyang ubek takhém nyang pih hanjeuet cit. Ya. Ka. Wa qalat Fatimatu radhiyallahu anha, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Syararu ummati alladzina ghadzau bin na'imi ya'kuluna alwana ta'am wa yalbasuna alwana siyab wa yatasyaddaquna fil kalam." Dan berkatalah Fatimah radhiyallahu anha, bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Syararu ummati, seburuk-buruk umatku adalah orang-orang yang makanlah mereka itu dengan nikmat, ya'kuluna, ya, yang makan oleh mereka itu akan berwarna-warna makanan. Wa yalbasuna, dan memakai oleh mereka itu akan segala warna pakaian. Ya, yang makan oleh mereka itu akan segala warna makanan, dan yang memakai oleh mereka itu akan segala warna pakaian. Wa yatasyaddaquna fil kalam, dan berliuk-liuklah mereka itu di dalam berbicara. Nyan sibrok-brok umat Nabi nyan. Ureueng, ya, jai that macam makanan. Ya. Nyan ka lheueh peugah di peue kheun lam bab makan di likot kan. Makanan haleue-haleue teupajoh, horat syarru, ha, syararu ummati, sibrok-brok umat. Karena efek daripada makanan tu. Ya. Makanan nyan huköm pajoh makanan mubah. Ya, tapi pakon teularang atau pakon geucela karena efek daripada le makanan treuk nyan akan terjerumus ke dalam maksiat. Jadi geucela jih karena ujong, kon karena uram jih. Ya. Karena efek jih. Wa yalbasuna alwana siyab, dan berpakaian oleh mereka itu akan segala warna pakaian. Jai that macam pakaian. Ya. Nyan lagèe haba nyan cit. Nah, le ureueng watèe galak pakai geuh nyan nyang bermacam-macam pakaian. Nah, teuntèe saja watèe geuh nyan, pikeran geuh nyan le habéh keunan. Nah, Ha, nyan até tapeutrok saboh heuet, nyan seutôt heuet nyang laén lom. Ya, até dudoe rhot, ya, di dalam nyang haram teuh. Wa yatasyaddaquna, dan ureuëng-ureuëng nyang berliuk-liuk di dalam berkalam. Ya, nyan itamong di dalam sibrok-brok umat. Jadi makanan itu bék jai that, bék jai that macam, ya, bék jai that makanan, lheueh nyan bék le macam. Ya, tapajoh hana jai, tapi macam jih le. Ya, nyan geutam di. Atau hana le macam. Ya, si macam sagai makanan. Tiep tapajoh pi jai that, nyan geutam di. Ya, pai na le makanan, bu sagai ngon kuah. Ya. Ya, tiga tapajoh. Nam dua boh mok meunteu. Ya. Nyang saboh macam treuk hana le-le pajoh bu geuh nyan. Tapi na nasi uduk na bacut, peunyet na BO meunteu kan. Ya, nyang hana gét dit. Pakaian geuh nyan dit. Ya, bék jai-jai that macam pakaian dit. Hék geutanyoe bak tamita péng. Ya? Ya, hék tamita péng. Ya, lian boroh. Meuginteung-ginteung, meuginteung-ginteung, payah bloe mari untuk pasoe bajée tuha. Ya. Cop bajée barô, meuginteung lé bajée jih. Igeusé, geusé, geusé, geusé lé keudeh. Ya. Meunyoe kon mari untuk boh jan, ka keuh teujak rumoh ureuëng le bajée ka bungkôh-bungkôh. Ya. Awak Rohingya hana trok-trok. Teutrok awak Rohingya pih tuwoe geupeuleueh. Kan? Ya. Tamon-tamon inan. Teukalon bajée 70% tu. 70%. Ya, paling tuha 50%. Hai geucop bajée ureuëng pesta idéh. Nyang ka pesta inoe ka geucop bajée lom ka geusok atra nyoe. Ya, nyang atra jih meugeusé aju, meugeusé aju. Ya, nyan neutanyong singoh di uroe akhirat nyan. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad.